Kan iyaro tarekae lalemmi nakkibua tau panritae. Jaji, iyako tulle mola iyaro lalengnge nasicocoki tasedding tolai. Iyako de tasicoco iyaro sappaki laleng lengnge tolai. Selama jalan itu tidak melanggar kaidah. Makanya engka tu tau ko meloi massempajang makkeda Nuru Muhammad sempajang. Allah Ta'ala mappassempajang, watakkaleku pangolo ri Baitullah, nyawaku pangolo ri Baital Ma'mur. Engka baca iyaro. To? Sitongenna deni baca, yappejeppuemmi alewe. Pa makkeda tau panritae, Nabitta mi bawang mulle tembusse siruntu Puang Allah Ta'ala. Pindahkan istilahnya energimu ke Rasulullah. Bere sellengi Nabitta, engka tu nurna ku ilaleng alewe, iyatu mupake mangolo. Pada mui HP we, engka signalna, engka nomoro HP. Iyaro signal e tapake mappasisumpung. Namo sideppe HP ko dega signalna, de to name sisambung. Tapi namo mabela ko makanja i signal e sisambung to, makko matitu sitongenna yasengnge paringerrang. Iya. Tapahani kira-kira gangkero? Ya ko de tapahangi makunru tongeng. Iya, ini anunya. Makanya, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuli sibawaki tu Puang Allah Ta'ala kenroki monro. De nengka namabela Puangnge. Iyamitu namabela ko de tingerrangi. Iya tingerrangi tappa macawe. Jadi Allah jauh itu bukan karena jarak, bukan, tapi karena ingatan. Iya. Makitu. Makanya koneksikan terus. Makanya menggunakan dengan kalbu. Sikiri. Tapi ya ko malam-malam mai teppa, namarejji-rejji sedding. Aja na kalimat la ilaha illallah tabaca ko de tulle patabettui. Nappa gurongi tau panrita pattareka itu nasuroki cenga ko puraki massempajang subuh. Ko puraki massempajang subuh purani mellodong, cengaki lao ko langie. Mengangkat sedikit kepala ke langit, kemudian baca, "Allah, Allah, Allah." Itu dengan tebal, sambil ditarik. Allah, kemudian merasakan kehadiran. Itu untuk memperkuat iman. Biasa mo tetesir. De nengka di, iya tu ipake ko takko makunru-kunru seddi teppa. Itu cengaki lokko langie nappa ibaca Allah. Magai na Allah? Itu dalilnya jelas. "Wala zikrullahu akbar." Zikir Allah itu besar. Iya. Makanya ko engka tau ipamada tu biasa bacangi tu. Suruh baca Allah, Allah. Ko de nalulle baca la ilaha illallah, cukup Allah. Nasaba makkedai, ka dua hadis na metto, mega tu tau tolak iye. Padahal memang dua hadisnya. Makkeda, "Man akhiru kalami la ilaha illallah, fadakhalal jannah." Yang kedua, "Man akhiru kalami Allah, fadakhalal jannah." Dua metto hadisna. Ciddi kalimat la ilaha illallah, ciddi kalimat Allah. Bahkan makkedai pattarekae, pattasopue, narekko mubacai la ilaha nateppa leppu, itu bahaya. Justru itu fatal. Narekko mulalengengngi nakkeda la ilaha, natakko mate, degaga puang. Iya bahaya. Makanya makkeda tau panrita langsung Allah, Allah, Allah. Magi na kalimat la ilaha illallah, magi na kalimat Allah, matania syahadat. Padahal syahadat e pattentui asellengengnge. Nasaba iya ko syahadat, kedo mopa timue. Na iya ko tau madang, de nulle kedoe na iya tu timunna. Jadi iya ko makkedaki asyhadu alla, itu tarakka mopa rahangnge. Tapi iya ko makkedaki Allah, Allah, lilla mani kedo. Itu untuk dimudahkannya. Makanya ko meki matinro tabaca iyaro. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iyaro ibaca matteru. Gangka tadde paringerrang. Ipabbiasai alewe sebelum matinro, insya Allah ka menjelang kematian, iya tu kalimatnya akan muncul kembali. Iya. Makkitu sitongenna. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam membentuk pribadi peduli, yang peduli dan ringan berbagi. Iyako paduliwi tauwe tu, maringeng mabbage, maringeng massidekka ro massu'na. Apa iyatu, tania tu tau sogi e massidekka, Pak. Tau masagenaemi. Paham ya? Tania tau sogi tu. Tau masagenaemi tu massidekka. Jadi aja tatajengngi aleta sogi, nappaki me massidekka. Nasaba iyako makkeda sogi, Pak, wassidekkae, iya jabanna tamateppe. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan, falam yaskur kasiran." Iyako de nasukkuruki ko cedde'i, maladde pa ko maegai. Apalagi ko engka caleg makkeda, "Iya toko iya menre lau bantu ko," ja memang tamateppe. Jadi na de memang ga bantuanna sebelumna. Iya na de namagala mabbantu masyarakat e. Iya na de namagala kontroli keadaanna masyarakat e. Namo menre mancaji caleg makko mati itu. Iya, makko tiha. Makanya karena itu kebiasaan. Jadi iyaro tapahang, makkeda tau masagenaemi tu massidekka, tania tau sogi. Tapi upasengngi assumbang memenni sebelum sogiki. Jadi iyako kasiasiki, assidekka memenni. Pegai memenni passidekkata ri wettu kasiasitta. Makkeda magai, de natulle kalai passidekkata matu ko sogiki. De natulle. Walengngi contoh. Ko engka tau pa engka dina 10.000. 10 mi sebbu dina. Nassumbangengngi 5.000. Berarti 50% dina nabbereng. Iyako tau sogi nengka dina 1 miliar, namelo maccio rio na tau kasi-asie 50% me nabberengnge, 500 pa juta nassumbangeng nappa pada. Mapeddi ulu. Makanya agama itu hitung persen, Pak. Dia tidak melihat hitungan harta. Zakat itu tidak pernah berubah, tetap 2,5. 100 juta dimu, 2,5% zakatnya. 1 miliar dimu, 2,5% juga zakatnya. 100 miliar tetap 2,5. Dena berubah. Jadi iyaro nillauwe Puang Allah Ta'ala, de nengka napenre'i, toli persenna mi nabilang, 2,5%, 2,5%. Makanya ko engka tau kasiasi nengka dina 100.000, nassumbangengngi 50.000, berarti 50% waramparanna nabbereng. Na iyako tau sogi 1 miliar dina nappa yillau 50%, mapeddi ulu. Apa 500 pa tu juta nappa pada. Makanya bersedekahlah di waktu engkau miskin, karena sedekahmu di saat miskin, nanti kelak kalau kau kaya tidak mampu lagi mengikuti itu. Aja tacapai passidekkana tau kasiasie, Pak. Itu nilainya besar itu. Iya. Iya. Makanya ko tau sogi massemmemmi tu 5 juta. Iya ko tau kasiasi maddareke ni ya tu ko. Kan begitu. Tapi dermawan. Pak, iya ko meki angga tau kanja abessa bawanni. Iya ko passempajangi te deni angga tau kanja, makkedami te tau mateppe. Nia ko passempajang masekke, makkeda tu te passempajang bawang. Isemmu yasengnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Payasengnge tu bawang lasuna. Magi niaseng lasuna, iya tu lasuna degaga ise'na, oli mammesseng. Iya, ilalle i oli, silalle oli, ilalle ampu'na mani laleng. Bettuanganna passempajang dega ise'na. Makitu, iya tu ampai yasengnge tau kanja, tau mabessa. Iya, iya tu ampai nattengngi Nabitta masekke. Iya ko engka gaga inasui taroi malawi-lawi nangka tawana bali bolata. Namo engka sussa, de to na to sisala nasaba ningngerangi pappedecetta. Iya makkokko ate makkatanre palla'mi. Apalagi ko BTN, asenna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iya. Maderri mate bali bolana de nissengngi. 5 taungngi malasa bali bolana de nengka nissengngi, menre bani bendera putih naseng mate bali bola. Napodaing kada malasa memagi, makkeda keluargana ye 5 taunni malasa. Na de nengka na bersilaturahmi padahal situmpu bolana. Itu bahayanya, Pak. Iya ko kampong makkoe namo 3 kilo bolana teni, aku tenang nisseng kada ko itu cappa'na kampongnge bolana. Iya ko BTN bali bolana de nisseng. Palingan makkedami balo siaga. Iya. Coba bahayana, Pak. Make ga tau makkokkoe, Pak, makaleleang. Lettu Malaysia rekreasi, lettu Singapura rekreasi, bali bolana de nengka nalejjai bolana. Belana lao rekreasi. Iya. Umrah bolak-balik. Padahal engkai bali bolana de nasiaga, de gaga anrena. Iya. Tabbeka tellu sitaung menre umrah. Saya tidak melarang ibu bapak ibu naik umrah. Tapi umrah itu adalah ibadah pribadi, bukan ibadah sosial. Iya, ko de nitarima umrata, sabbaraki. Dena bertambah appalanna. Iya, ko engka icata appalanna seko tomi tu. Tapi iya, ko engka bali bolata kasiasi massikola anakna, taungkosoki anakna massikola, dena paja tattamba appalatta matteru. Bukan mai, siaga nenre kata umrah makkokkoe, Bu, e? 30? 32? Engka to 35? Engka to 36? Iye. Nah, iya. Tarola 30 juta. Meki galolongang appalang umrah, de talo umrah. Appalanna mi lolongang. Engka sempajang sunna duha dua rakang. Itu dena to melo sele appalang haji dan umrah nasa Nabitta ko suri monri matu. Itu. Yang kedua, assempajang sunnaki patanraka yolona assara itu sama dengan umrah satu kali. Sianraka sempajang sunnata yolona assara di? Dua. Oh, minimalis. Sholat sunnah minimalis. Iya tu sempajang sunnah e, appa yolona assara, degaga monrina assara, yolona mangaribi dua, untuk meloe, iya ko ceaki aja na. Pak, makkeda Nabitta, "Shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi liman sya'a." Yolona issae engka dallele makkeda dua rakang, engka to makkeda degaga. Jaji engka haddesa tu makkeda tidak ada sholat sunnah sebelum isya. Engka to makkeda engka dua rakang. Tapi iya ko to melo makkatenni ko dallelewe, dua dallele napake. Likulli bainal azani wal iqamah rakaataini. Tungke-tungke pallawanganna bangnge sibawa kamae dua rakang sempajang. Makanya idi pabbangnge aja na to langsung kama ko to pura masa bang. Apa iya tu bangnge pangolli. Iya ko tolli itae aja tasalaiwi. Tapahani? De to kaje na langsung kama pabbangnge koe. Iya, iyanatu nakkeda Nabitta, "Likulli bainal azani wal iqamah," tungke-tungke pallawanganna bangnge sibawa kamae dua rakang sempajang. Engka sempajang sunna itu mattajeng-tajeng. Na iya ko sahabat e massempajang sunna tu ta-30 ayat nabaca. Iye, yopu idi ko to massempajang sunna maderri de nitari panguppu. Makko aga koe? Makko aja tassakka. Wisseng. Iya. Jadi, yolo imonrinna issa e, apa? Usahakan iya imonrinna issa aja tasalai iya patanrakangnge. Makkedai alena Pangulutta Aisyah, narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat, nigi-nigi massempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, padai appalanna narekko massempajang sunnai empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Berarti 400.000 rakaat nilainya itu. Ini yang banyak orang tidak amalkan, Pak, Bu. Sianrakangi di sempajang sunna te monrinna issa? Dua tomi minimalis. Itu. Iya. Pagenna iya, Pak, tak dua rakanna ci dibere selleng. Aja na langsung eppa, dua rakaat satu salam. Makkeda sempajang aga senna? Sempajang sunna rawatib isya ba'diyah. Eppa rakanna, dena dua. Yolona subuh e dua. Iyami yolona subuh e aja lalo tasalaiwi. Pamake Nabitta, "Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna yolona sempajang subuh e masero lebbi na iya lino lolo lise. Idi paggalungnge aja tamasijenno, idi padangkangnge pappasae aja tamasija jokka. Aja je na to masija lao sappa dalle, nopi manu e nappaki massappa dalle. Iya ko menre ni manu e maccekkeng, api sau toni. Makkomogaro? Apa iya tu manu e patokang, de naoni tu ko de naruntu malaeka. Tania manu birang, manu lai. Ya, Pak, ko manu birang tu makoto mi de naoni. Paham ya? Ini tu naka Nabitta, kalau ayam berbunyi, ayam jantan itu berdoalah. Karena sesungguhnya dia bisa melihat malaikat. Makanya kega wettu noni manu e. Nomor siddi jam-jam 1 malam. Itu malaikat turun, malaikat rahmat di sepertiga malam. Naita tu malaikat e no, makanya moni manu e tu. Yang kedua, melo tama subuh. Moni to tu, nasaba noi malaikat penjaga siang. Iyanatu nakkeda di waktu sahara. Makanya dalam ayat itu, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Yopi di komoni manu e to mattili mi nasab bello paoninna. Pappacekkeng iya tu. Ini. Jadi makanya iman itu susah. Kadang pesannya dia tangkap, dia tidak tangkap hakikatnya. Natikkengi oninna, de natikkengi pesanna. Pada kong kata bang. Makkeda nengka pabbangnge asyhadu, asyhadu. Nasekenia tianu bang asyhadu alla, asyhadu, asyhadu. Padahal tennia iyaro mi parotes. Kedo moga atie lao mabbere jama narekko yolliki. Iya. Saya itu ndak pernah protes-protes orang begitu, Pak. Iya ko makko memang tiro teppuan aja na tapaso protes. Pak namope ko bate teppattuju pede lekomi. Pak makko metto meni ronatta. Apalagi engka memang to tu tau makeddo lillana. Apalagi ko pangaji riolo, wai marajji tu ipattuju. Iya. Ya tiya kongkai mappa nakkadami, "Wairil ma'dubi alaihin waladdallin." Ai de na upaja protes. Makko metto meni ro kasi. Makkada salah ga, Ustaz? De na salah, de mi natuju. Pak yasengnge salah nisseng coco'e, tapi ka de nissengngi, makko metto mi ro nissengnge, maka Allah mengampuni itu karena itu bukan kesalahan. Tapi iya ko tau macca makkuaro salah-salani tu. Makanya kita sebenarnya kalau kaidah, de nawedding mancaji makmum tu tau makanja'e bacana, ri monrinna tau de na makanja bacana. Madosa iya tu. Makanya aja memang najidi tau makanja bacata aja je tamakuttu mancaji imang. Oh, maka tu ga tau makanja bacana cia mancaji imang. Pak iya mettu imangnge, Pak, jama-jamang mate. Pak, iya penangkat tolai ko mate. Iya, jama-jamang mate iya tu, Pak, Pak mate pi nappa engka pattolana, iya ko kepala desa, nda, nappai sitau mega di messelle. Pak desa di? Iya. Lai panriti, nappa isuro lo mattoddo maderri depa napaja mapasse timunna natennaiya natoddo. Itu kere. Iya. Tapi de to nakko atekko di. Iya. Maka terra jancina naseng, insya Allah. Iya kogi majjanci. Ene Pak Haji, latinro latunru sakasi tau. Iya kogi majjanci tu dua tu insya Allah nah. Nakkeda insya Allah, tapi taru manessa. Insya Allah mutoddo ga atau insya Allah de. Itu, itu, itu. Nakkeda bawami insya Allah. De sakkedaga tu nase laleng atina makkeda insya Allah de utoddo ko. Itu, itu. Jadi aja na makanja materra jancinna. Nah, itu. Iya, jadi makanya saya wasiatkan, kita dalam hidup ini, tapakanjaki, yaitu ampai ko mammaulu ite sipa'na Nabitta mia cori, yaitu ampai batalloka yala, batangutti. Iyaro de tu gaga batalloka majjekko malempu maneng. Iya, lempuki. Inatu nakkeda falsafana ogi, tetto batakko nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae, namega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu wasiat itu. Iya. Makanya tu batalloka yala. Nappani lokae tu talalle'ni gare bura'na tanna pada-pada saliwa sibai laleng. Pede ilalle itu pede mapaccing. Bettuanganna pangkaukemmu, bicaramu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja na leammu pau, leammu pogau. Iya ko ku yolota makkeda iye, sisenna de'ki gaga nasabbi iye. Itu makkeda. Itu pasang itu. Yang ketiga, iyatu lokae de napaja menre colli nako de napura mabbua. Iya tetebbangi pasti menre maccolli. Iya toko purai mabbua de namelo menre collina. Aga napaseng, makkeda lokae de umelo mate ko depa gaga sele uparole. Engka pa bokong usalai nappa weddingnga mate. Tu lokae tu. Itulah pesan untuk orang-orang yang memegang jabatan, Pak. Aja musalai kaderamu narekko de namadeceng kampungmu. Iya. Kepala desa, poda makkoro. DPRD, poda makkoro. Provinsi, begitu. Pada Pak Haji, dia sudah memberikan bukti, maka dia nabantuki. AC. Nabantu topi listrik. Menyanyawana Pak Haji, matinro mi okko bolana nalolongang appalang. Iya, karena itu kan penerangan. Napake te massempajang, napake te mangaji, jala pahalana alena. Bahkan pahala yang paling bagus itu, Pak, ko to melo mallalung appalang mengalirkan air. Sumur bor, itu paling bagus. Napake te majjenne malolongangi. Massolo iyaro wae sisa jenne'na te ninungi bere-bere natemme, de napaja makkeappalang matteru. Dihisap oleh tanaman, kemudian tumbuh berbuah, itu bersedekah terus.